Укъэкӏуэжа сытми? Дэнэ иджыри къэс уздэщыӏэр? А? Унэ уиӏэкъэ уэ? Къыздэбджэдыхьыр дэнэ зо? Мис мыгъуэ уищӏ. Уи лъакъуэжь тебупцӏу тхьэ удэту, а? Пщӏэн уимыӏэу ара? Школ нэужьым лэжьапӏэ уви лажьэ. Сэ зыгуэркӏэ уздэӏэпыкъу хъунукъэ? Игъащӏэкӏэ си пщэм удэсыну, ы? Уи анэжь ещхь ухъужаи. Мыдэ къакӏуэт зэ, а уи лъакъуитӏыр скъутэн. Мыдэ къакӏуэ жысӏа. Мыдэ къакӏуэ. Папэ, касэ утӏыпщ сымытхьэкӏэ. Сэ укъэслъхуами сыхуиту сыкӏыжынукъым, къыбгурыӏуа уэ? Мыдэ къакӏуэ. Да, да, брат, завтра будет. Без проблем. Я вместе делаю, успею. Давай, давай быстрее, я тебя уже неделю Не жду. торопись, пойдем. Бери тогда побольше. В следующий раз подорожай, брат. къыхуэтхэр сщӏарэт хэтми. Къызжеӏэт, кхъа. Ей, мамэ хуэстхыу аращ. Нтӏэ, нтӏэ, мамэ жэщи махуи ухуотхэ ара? Кхъа, уи щхьэ къэгъэпцӏэж уэ апхуэдэурэ. Ей, скӏэрыкӏыт иджы. Накӏуэ, щӏыхьэж. Рустам Борисович, хьэ ущыс? Дыгъуасэ урокым къыкӏэрыхуащ. Уи сабийхэр коридорым тетащ зэрызехьэу. Нобэ гуэрым къыкӏэроху. Сыт абы къикӏыр? Иджырей щӏалэгъуалэм фи хьэл-щэныр къызгурыӏуэкъым, фи егъэджэкӏэ хъунур къызгурыӏуэкъым дапхуэдэми. Дэрауэ щытамэ, апхуэдэ зэи къытхуадэнутэкъым. Хьэ къыздэмыпсалъэу дыӏуадзыжынтэм занщӏэу. Ущысыну куэдрэ? Кӏуэ урокым! Дыгъуасэ фыщӏыкӏэрыхуар жысӏащ, Фаинэ Руслановнэ. Си машинэ къутати аращ. Нтӏэ, дыгъуасэ уи машинэр къутат. Нобэ зыгуэр къэбгупсысын, пщэдей аргуэру нэгъуэщӏ зыгуэр къэбгупсысын. Кӏуэ, ущысыну куэдрэ? Уэ-щэ, Маринэ Артуровнэ, дапщэрэ бжесӏа, уи еджакӏуэ цӏыкӏур классым къыщӏомыху жысӏэурэ? Дыгъуасэ уи классым щыщ хъыджэбз цӏыкӏу къыщӏэпхуаӏэ бжесӏарэ пэт. Ар сэ къыщӏыщӏэс. Маринэ Артуровнэ, къыщӏэпхунукъым уи пщэдыкъым къыдэтӏысхьауэ щытми. Уэ зыгуэр умышэчынумэ, зыгуэр умыщӏэнумэ, узэрыщӏынур сытура сэ? Е пшэчыну, е мес бжэр. Иджыри зэ апхуэдэу щӏэжи хъыджэбз цӏыкӏу. Сыт, сыт, укъызэуэнура? Къэплъагъунщ. Сэ абы къыхуэтхэр хэтми къасщӏэмэ, къызжиӏакъым жывмыӏэж. Абы къыхуэтхэм и ӏэпэлъапэр зырызурэ фӏэсщӏыкӏыну хъунщ сэ. Дахащэ. Сщӏэт сурэт зэрыпщӏыр, ауэ мыпхуэдизу дахэу пщӏыуэ сщӏакъым. Гу лъыстакъым пэжу. Укъызэрытхэтӏысхьэжрэ уи закъуэщ. Уэ езым цӏыхухэм уахыхьэтэкъым. Сэри уи гугъу сщӏатэкъым. Сэ езым нэсу сигу ирихькъым. Зэкӏэ зыми езгъэлъагъукъым си сурэтхэр. Тӏэкӏу нэхъыфӏу сщӏын щӏэздзэмэ, нэхъ сытегушхуэну къыщӏэкӏын. Тхьэ апхуэдэу жыпӏэрэ? Мыр апхуэдизкӏэ дахэщи. Иджыпсту дыдэ хэти ебгъэлъагъу хъунущ, зыкӏи укъимыкӏуэту. Сурэт куэд пщӏауэ уиӏэм кхъа сыгъэлъагъу иджыри. Сиӏэщ, ауэ бжызоӏэри. Сэ сыарэзыкъым абыхэмкӏэ. Уэ езым уигу ирихьыжын хуейкъым ар. Езы, Маринэ Артуровнэ жедгъэӏи, уи сурэтхэр дыгъэгъэлъагъуэ школым. Хьэуэ, хьэуэ, сыт мы жыпӏэр? Сэ сысурэтыщӏ ӏэзэкъым иджыри, си сурэтхэр згъэлъэгъуэну. Сэ бжызоӏэ, псоми ягу ирихьынущ. Сэ Маринэ Артуровнэ жесӏэнущ, уэ ухуэмейми. Фатимэ, кхъа, зыми зыри жумыӏэ. Жесӏэнущ, талант пропадает жаӏэу, зэхэпхакъэ уэ зэи? Сыту фӏыуэ мы Миланэрэ Залинэрэ хуэдэ ныбжьэгъу симыӏэрэ жысӏэу. Нобэ тӏум яз зыгуэр къыщыщӏмэ, мыдрей зы цӏыкӏукӏэ дэӏэпыкъужыфынукъым, щыдыхьэшхыу къыдэувэжынущ. Уей пэжмэ жыпӏэр, а стадэм я зэпхуэдыкӏэр апхуэдэщ. Азэмэти Каринэ зы цӏыкӏукӏэ хуейкъым. Ар абы щӏигъусэр и ахъшэращ. Зы цӏыкӏум къагурымыӏуэу къыщохъу. Ихъуреягъкӏэ делэщ жыпӏэнщ псори. Бадзэу къэслъытэкъым сэ абы жаӏэр. Жреӏэ хуейми зыхуей дыдэр кхъа. Уэлэхьи фыдужэгъуам фэ тӏур. Футӏыпщ мы фи ӏэпэхэри. Фызэкӏэрыӏужауэ сыт щыгъуи. Щауэ мышумрэ, нысащӏэ нэхъ мышужымрэ. Дыхуитщи дыдэтщ, ауэ уи ӏуэху хэлъу дыдэ ди щытыкӏэм. Уи щхьэ ӏуэху зехуэ, Азэмэт жиӏэр пщӏэуэ удэтщ. Уи пӏэм ситамэ, зы псалъэ жысӏэнтэкъым. Куэ сэ слъагъум жьэшхуэ зэщӏыбоу, ауэ уи бзэгу ухуэмеижу ара? Фыбэяу тӏури! Хьэмэрэ Залинэ узэрыщӏэнэцӏыр дымыщӏэу угугъа ара уэ? Зыри пхужеӏэкъым, усыфырыхущи. Икӏи зэи къызэрипэсынукъым уэ абы. Зыри къэхъуакъым, Маринэ Артуровнэ.